Hello guys, appíng aila ro ingum appíng Mising ram aila dutoka nok Sanjoy Doley kumríksudo Sanjoy ko YouTube channel sopé. So guys, silo nolukko pé boma bitungku airupé médír pénam bikhoi ko. So kapila médír pénam pidun ami amilo ngolukké Instagram no Facebook lo appíloi solila dung aru YouTuber ajon apa dek koi de lo topic dok loi video bonai dung. So topic dé hoise ngolukké airupé Mising homaj so gan mojo molapné ngolukké singer Lekon da bí. So Lekon da ké mane duta kidney dé aimapé idung émdangkula so bím supak iye Tamil Nadu, Tamil Nadu bo KMACH hospital lo so bím borti lama tung. So édémpila bím mane kinam dém kanapé bojarung ko poisang ko lagidung. So édémpila appíng kolok Mising homaj lok bí ohai ko madu je appíng kai ngolu lékopé gídum sulai ngolukké jihetu singer ejon ngolukké Misingor su-sontan émna lupai. So bíluk koki ngoluk Mising homaj sé bohut gourobot ngolu silo gourob sula jude ngoluk homaj sé sémpé ngolukké talent né tani dung émna. Kintu supak bí idémpiné situation so jodi ngoluk Mising homaj sé bím jodi ajako appíngé ohai mamílo, édílo bím ohaiyén. So édémpila appíngé kai lékopé bidum sulai abar banni ko bojeko bidum supé lagima abar banni ko appíng kolokké ngoluk Mising homaj lokké appíngé dek ko tanié 1 toka 2 toka pé nilibi gomsin dek ko ngolukké idak. So édémpila ngoluk Mising régam appíngé bím kai lékopé kadum supolai ngoluk ao bírmang ko émna appíngé kai ménggela lékopé kadum sulai émna noluk kolopé so ngo kumpa líkdung. So Lekon da ké légang noluk kolopé ngo alélok sokabla kumdung. Please, please, appíngé 1 toka 2 toka angko seke dagom ngo video kané takamé. Appíngé 1 toka 2 toka angko bidum sutaka. So roka uba ngo édé bík okai dém scanner dém ngo ido video screen so léngkan biyé, so odo screen do nolu scanner mogela so bím poisa dém bilayé odok aru description do hin oroka bík okai dém ngo scanner dém odopa likbiyé, so odopa nolu appíngé séko bili dagdi, so appíngé séko bili dagdi nohoi appíngé mé ngo bite émna ngo ngok phalor pora kumdung noluk kolopé. Please appíngé ngo video sém kanggela appíngé nolu abar banni ko nilikte émna noluk kolopé ngo kumpa líkdung. So jihetu ngolukké Assamese ngoluk Mising homaj so Mising agom polu mílo Mising homaj sokké tanié ohaigépé. So édémpila ajako ngo Assamese homaj lo Assamese pé lugupé émna mayé kintu odok díko ngo agom dé Assamese pé odok dík tatgumangom sin, so appíngé main sugela tatbilang kintu odok dík ngo Assamese dé mane besi ko wala ro pé lukin ma ami kémpé. So hello অসমবাসী ৰাইজ। So আপোনালোকলৈ মই বিশেষ অনুৰোধ। So আমাৰ মিচিং সমাজৰ ছিংগাৰ, so লেখন দা এতিয়া আমাৰ বহুত সমস্যাত পৰি আছে। ইয়াৰ দুটা কিডনীক মানে এতিয়া ডেমেজ হৈ গৈছে। So সেইটো কাৰণে ইয়াক মানে চিকিৎসা কৰিবৰ কাৰণে এতিয়া লৈ গৈছে তামিলনাডু, তামিলনাডু KMCH হস্পিটেলত। So ইয়াক ভৰ্তি কৰা হৈছে, কিন্তু ইয়াক মানে এতিয়ালৈকে অপাৰেশ্যন কৰিব পৰা নাই, যিহেতু এতিয়া কিডনীটো চেঞ্জ কৰিব পৰা নাই। ইয়াৰ চেঞ্জ কৰিবলৈ আমাক, লেখন দাক বহুত টকাৰ প্ৰয়োজন হৈছে। So এইটো কাৰণে so অসমবাসী ৰাইজ চবেই আমাৰ লেখন দাক অলপ সহায় কৰক। So সহায় আগবঢ়াওক, যাতে আমাৰ মিচিং সমাজৰ কাৰণে বা আমাৰ অসমবাসীৰ এটা গৌৰৱ কঢ়িয়াবৰ কাৰণে বা গৌৰৱৰ কথা, যিহেতু সি এজন ছিংগাৰ, আমাৰ মিচিং সমাজৰে হওক, সি এজন শ্ৰেষ্ঠ ছিংগাৰ বুলি ক'ব লাগিব। So সি বহুত ধুনীয়া ধুনীয়া গান আমাৰ মিচিং সমাজত লিখি আছে। So আমাৰ মিচিং সমাজক সেনেকৈ শুনাই আছে প্ৰতি বছৰে। So সেইটো কাৰণে so আপোনালোকেও, আমি আমাৰ মিচিং সমাজৰ মানুহ বুলি আপোনালোকে যাতে ভাবিব নালাগে। So অসমৰ মানুহ হিচাপে আমি অসমীয়া, চবে অসমীয়া বা কোন মিচিং কোন কিবা সেইটো নভবাকৈ so আপোনালোকে চবেই সহায় আগবঢ়াব বুলি আপোনালোকলৈ মোৰ আশা থাকিল। আপোনালোকলৈ বহুত অনুৰোধ জনাইছোঁ। So আপোনালোকৰ মই ভৰিত হাত চুই কৈছোঁ। So আপোনালোকে প্লিজ লেখন দাৰ কাৰণে 1 টকা 2 টকা পাৰে, যিমান পাৰে আপোনালোকে দিব বুলি আশা ৰাখিলোঁ। So guys, ইমানতে মোৰ ভিডিঅ'টো সমাপ্ত কৰিলোঁ। So guys, আপোনালোকলৈ মই এটা স্কেনাৰৰ স্ক্ৰীণ মই সেই ভিডিঅ'ত দি দিছোঁ। So সেই স্কেনাৰত আপোনালোকে লেখন দাৰ নাম্বাৰো পাব। So লেখন দাকো এই যোগাযোগ কৰিবলৈ হ'লে লেখন দাৰ লগতো আপোনালোকে যোগাযোগ ৰাখিব পাৰিব, ইয়াৰ লগতো কথা পাতিব পাৰিব। So guys, এইটো কাৰণে আপোনালোকলৈ মই সেইটো স্কেনাৰটো দি দিছোঁ। So আপোনালোকে প্লিজ, প্লিজ অকণ সহায় কৰক। Okay, so guys, ইমানতে মোৰ ভিডিঅ'টো সমাপ্ত কৰিলোঁ। So guys, bye bye.